kom seb daj seb rau ub rau no. Tsum, tam no twb tso noj thaum pib txog thaum xaus xwb. Plaub ntxhov tau caij nyoog xwb yog tam no. Hais kuv rau tias, ho kuv rog rog no cov ntsej muag no nkaus xwb. Thaum kom kuv noj ob tais ob tais xwb. Yog lub ntshai yam poob phau nkaus xwb. Ua ntshai yam poob phau xwb, koj pab kuv txog ntua, pab li, pab li kuv txog ntua kuv nyiam teb, sab tes puv ntag no kuv tias koj me aiv dhau. Me aiv dhau. Kuv xav tias kuv tsis tuaj tab sis mas xwb hu dhau. Hais lus. Koj hais npau taws tsawv na kuv thiaj li tias tom kuj tom. Koj tsis ua ntxov zoo kom tag nrho ne, wb qeeb zog ne. Ab no mas noj nyaum nyaum. Xav du li du ha. Ib tog zus. Thaij tiag, thaij tiag, thaij tiag koj tau tsawg. Kuv tsuas yog lam mus xwb na, kuv tsis noj luaj twg na. Tab sis mas kuv ob phaj xwb na. Kuv lub npe laus ua ntxhw no tab sis mas noj me li me li ntsaum xwb na. Kuv tsuas saj li kuv tsis noj. Tsis noj tab sis mas ib diav puv nkaus. Saj xwb tsis noj kuv. Nws ntiag qhia koj tias saj ib diav puv nkaus. Hu, yog no noj pob txha ntau ntau no. Koj pom ntiag noj pob txha. Noj tau pob txha ntau lawm.